Olha a coisa que você tem. Você vai entender. Não, não. Não, não. Não, não. Não, não. Aku jalan ni, cepat dah muka ini cepat berdeh juga, lah lah lah. Cepat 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 aku kaji jalan, agak macam. Rasanya kan, kalau kita berada di sana, ini hal itu pun untuk kita. Tak semangat lah.